من أجل أن يتعرض الداعي إلى غير المسلم لدعوته إلى الإسلام ودرء شبهة من الشبهات، هناك خطوات 4 لابد أن يتدرج فيها الداعي. الأولى كانت أن يشكر السائل على اهتمامه بالإسلام، وإن كان السؤال هو يعني سؤال اعتراضي مهاجم، ولكن الداعي لابد أن يبتسم وأن يشكر السائل عن اهتمامه بالإسلام كدين، وعن إجابة حرصه على معرفة إجابة هذا السؤال. الخطوة الثانية كانت التأكيد على مسألة الحقيقة، وأننا مأمورون بالصدق في كل أقوالنا وأفعالنا، والكذب منهي عنه في الدين، حتى تأكد في ذهن المخاطب أن كل ما يسمعه هو الصدق الذي لا يتطرق إليه كذب. والخطوة الثالثة التأكيد على مصداقية المصادر، بمعنى أنه ما أخبرك به هو من القرآن أو من السنة، والقرآن كتاب واحد لدى المسلمين جميعا يمكنك الرجوع إليه إن شئت. وأما الخطوة الرابعة فهي الأخذ العهد بطريقة غير مباشرة على السائل أو المستمع، من خلال التأكيد على أنه إذا كانت إجابة هذا السؤال أو إذا كان هذا السؤال هو العائق الذي يمنعك عن قبول الإسلام، إذن هل إذا أجبتك أو أقنعتك الإجابة تؤمن بالله عز وجل وتسلم بقضاء الله عز وجل وتدخل في الإسلام إلى غير ذلك. هذا الطريق وهذه الخطوات المتبعة التي يتبعها الشيخ يوسف أدت إلى إسلام كثير من المدعوين بفضل الله عز وجل. سوف نتعرف على حقيقة هذه الخطوات من فضيلة الشيخ أبو اسحاق الحوينى بعد ذلك، ولكن بعد أن ينتهي الشيخ من الحلقة الأخيرة المفقودة في هذا الحوار، كيف ينتهي الشيخ بالسائل إلى أن يقتنع بالإجابة وأن يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. فإلى الشيخ يوسف. We just spoke about the 4 steps, and now how by the end that you deliver the answer, and how do you convince the questioner that this is the ultimate truth, and what happens next? Well, first of all, the reason I'm insisting on giving this before giving the answer to the question is because I want the viewers not to just take the answer to the question and run out to the street thinking this is going to convert people to Islam. People do not convert to Islam because of you. The only reason people go to Islam is because of the hidayah of Allah subhanahu wa ta'ala. No. And you said it in every khutbah you ever gave yourself, and that is that none guides except Allah. Whoever He guides, nobody will misguide. But whoever He doesn't guide, they will never find any hidayah. الشيخ يؤكد على مسألة مهمة، أنه مهما تكن الإجابة دقيقة ونافعة وناجعة، ولكن في الأول والأخير الهداية بيد الله عز وجل وحده، وهذا مفهوم متأصل لدى المسلمين. Sheikh, what else? Because we have a great pressure from the callers. Many callers are on the line. They'll be there. Relax. Okay. Relax. The show we're putting on is to help all of us understand Islam better. Okay, and the questioners, we love them so much for Allah, but we all need to learn patience, sabr. So be patient. Okay. Okay. Now, this subject is one of the most critical subjects on the planet today, so we are not going to cut it short to take a question about whether or not you can pluck hair from your eyebrows. Okay. ترجمة. basically في الحقيقة أنا كنت أسأل الشيخ أنه لدينا كم هائل من الاتصالات التليفونية، فقال مناقشة هذا الموضوع أهم من أخذ أي سؤال قد يجاب عنه في أي حلقة أخرى فيما يتعلق بالأسئلة الفقهية إلى غير ذلك، ولكن المهم أن نتناول هذا الموضوع بالتفصيل وأن يعقب عليه الشيخ أيضا بالإيضاح. تفضل. You didn't tell him the example. I don't have to. هو الشيخ كان يصر أن أقول هذا أهم من أن نتلقى اتصالا قد يكون عن حكم النمص أو إلى غير ذلك، فهذه المسألة يمكن أن يجاب عنها في حلقات أخرى. Okay. So, in the answer, it's clear that that's not the meaning of daraba, and we could easily do that. Very simple. Just like we can talk about what is jihad, what is qital, and why wali, awliya, and bitana, don't take Jews and Christians as your friends, as bitana, as so and so. But in each one of these cases, then they'll come with another question. And you're just going to be there debating with no benefit. You're just becoming to do what you call manadara. For what benefit? So we want to get the benefit of the chance to give them the real dawah.
So how do you achieve that? ترجمة. يقول الشيخ أنه يجب على الداعية أن يأخذ الحوار من مرحلة المناظرة إلى مرحلة الدعوة، وهذا بأن يجيب إجابة لا يتطرق معها السائل إلى سحب الداعية إلى مسائل أخرى. وماذا عن الجهاد والقتال ما يسمونه بالحيدة. الحيدة أن يحيد. نعم. The scholars tell us that the Prophet ﷺ is talking to the hearts. You must reach the hearts. But where's the muftah for the heart? So this is why we use the steps of the dawah of the Rasul ﷺ in this way, in this time, in the ahwal that we find ourselves in today. يقول النبي صلى الله عليه وسلم هو أعظم الدعاة، كان يخاطب القلب، ولكل قلب مفتاح، فإذا ما استطاع أن يجد المفتاح المناسب لقلب المدعو فإنه ينجح في توصيل رسالته إلى هذا المدعو، للشخص المدعو. This is why it's important to begin by saying thank you. نعم، لذلك يقول أنه من الأهمية بمكان أن أبدأ بأن أخاطب قلبه وعاطفته وأن أقول شكرا، مع أن السؤال قد يبدو جافا أو هجوم استفزاز مع الابتسام. Yes. نعم. And then mention that we have to tell the truth. نعم. Because they don't know that. نعم. No other religion is insisting وَقُولُوا قَوْلًا سَدِيدًا. نعم. والتأكيد على أنني لن أجيب إلا بالحقيقة المحضة، لأنه ليس هناك دين آخر يأمر بهذا إلا الإسلام، وقولوا قولا سديدا. نعم. And then to mention that you could check me out anyway. We have the sources, they don't change. نعم. Okay, then the most important step is this one, the fourth step, which is to say that the question you brought me, if you find that you like the answer and you find that this is better than what you have, are you going to be ready to accept and move to what? What is better than what you have? To worship your God and my God alone without any partners. And you know, this is exactly what the Prophet ﷺ did with Usayd ibn Hudayr and Sa'd, may Allah be pleased with them, when they were repelling the idea of Islam and allowing the Prophet to preach in Medina. Then Mus'ab ibn Umayr said, what about if you just listen to what I have to say? If you like it, you can take it, and if you don't. هو يقول أن يجب تأهيل السامع أو المدعو إلى أن المسألة ليست دواء أو شيء يجبر على قبوله، ولكن استمع، إن قبلت فبها ونعمت، وإلا، وتأكيد على مسألة أن المسألة هي مخاطبة العقل والقلب وليس إجبار المستمع على قبول فكرة بعينها. Go ahead. What I like to do is let the air out of the balloon. I don't know if you have an expression like this in Arabic, but to remove all of the steam that they have coming toward you and say, okay guys, we maybe agree on the point, or maybe we have some differences, but there may be a lot here for both of us to take benefit. Yeah. Let's take some benefit, you and I. So we make ourselves this way. Instead of drawing a line and saying, I'm on this side and you're on that side, because what if he made shahada? He's your brother now, you don't want him on the other side. Yeah. So we don't make a line and say, okay, you're there and I'm here and you are kuffar and we are the believers and we will, this is... So it's not in a challenging tone, rather... Never. Never. It is like what... I'm not a debater. I am not Ahmed Didat. It is like what Allah subhanahu wa ta'ala said, تعالوا إلى كلمة سواء. Right? Okay. هو الشيخ يوسف له أسلوب معين في الدعوة، وهو ألا يتحدى المدعو ولا يجبره على تحديه وأن يأخذ موقف مضاد منه، بل بالأحرى يستألف قلبه. معلوم أن الشيخ أحمد ديدات عليه رحمة الله كان بارع في المناظرات، وكذلك خليفته دكتور Dr. Zakir Naik. These guys are experts, نعم. but that's not my job. فهو يقول لكل مجاله، فهو بارع في مسألة تأليف القلوب والإقناع بالحجة، ولكن ليس بارعا في مسألة وجادلهم اللي هي المناظرة والديبيت. Okay. Now, all we have to do is know a basic principle. The basic principle is the Prophet came as a rahmah to the alameen. We know that principle. So the Quran comes as a guidance, the Prophet comes as a mercy. This is basic.
So it means that the answers to any questions in Islam are there. نعم، حيث أن القرآن هداية للعالمين، وأن النبي صلى الله عليه وسلم رحمة للعالمين بنص القرآن، إذن فليس هناك سؤال بدون إجابة، ليس هناك سؤال ولا اعتراض ولا شبهة بدون إجابة. The only thing I need to know here is the condition of the people now before Islam came. في هذه الحالة يجب أن يعرف الداعية أولا هي أحوال الناس قبل أن يأتي الإسلام، فيما كانوا وإلى ما صاروا. This is why in the tafsir or